Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mustafa, Sayyidina Muhammadanil Mujtaba, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Faqila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Kakanda Ustaz Makmun, yang ulun muliakan dan ulun hormati para tokoh-tokoh masyarakat, pembakal, pembuat acara beserta istri-istrinya, dan juga jamaah Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama berhadir, berkumpul di langgar yang kita cintai ini dalam rangka satu tujuan, ialah mentakzim, membesarkan hari lahirnya junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul, bersilaturahim, mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, kita semuanya juga akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dunia wal akhirah, yang pada akhirnya kita akan dikumpulkan oleh Allah bersama orang yang kita cintai, orang yang kita rayakan hari lahirnya ini, yaitu Sayyidina Nabi, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya nanti. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya peringatan-peringatan seperti ini sudah sering kita laksanakan. Jar pembakal tadi, ni hari Kamis ada pulang, ulun berapa tadi lewat beberapa tempat, urang bemaulitan jua. Kita di Kalimantan Selatan ini kada bulan Maulid aja, bulan Mulud ngarannya. Rancak saruanan, terutama pembacaan Maulid lawan penerbangan ini bisa bertambah darah terus. Siang malam ya ada nang bagantung panci, bagantung panci sabulanan kada bemasak. Ganal-ganal di saruan aja. Haja kuitannya balamak sudah. Aku nang saruanan siang malam ya. Nah, itu keberkahan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kita sering melaksanakan tiap tahun. Di musim corona semalam kan kita menggawi jua. Kada tahu ai corona kah, acil corona kah. Maulitan aja jua. Tapi berkahnya tuh nah, memang kita rasakan. Kampung kita, daerah kita Kalimantan Selatan khususnya diberi oleh Allah Ta'ala keamanan. Walaupun virus macam-macam, walaupun corona. Banyak nang kana virus bibinian. Lakinya di rumah aja badiam, kada lawas batasmiah pulang. Gara-gara nang kana apa tuh jar urang di rumah aja, napa ngarannya tah? Hah? Kanapa Ustaz ngarannya? Lockdown. Nah, di-lockdown di rumah. Betianan pulang bini. Biasanya sebulan sekali ka laut, hanyar ka tabing naik. Ini kada, saban malam di kalambu haja badiaman. Hah? Biar kaya apa haja kita inilah, keberkahan-keberkahan banyaknya majlis, keberkahan banyaknya ulama, banyaknya kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini memang diberi oleh Allah Ta'ala kelebihan nang lain daripada nang lain. Diberi oleh Allah Ta'ala rasa syukur, rasa sabar. Bila inya banyak, alhamdulillah. Bila inya kadada, sabar. Biar banaik minyak, tetap ai kada demonstrasi kita di Tamban sini. Kalau ai misalnya naik 1000, di Jakarta pian kada kawa kada. Turun, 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 kita kada. Biar ha, yang penting ada duitnya. Kada kawa nukar bawang sakilo saparapat, yang penting babawang. Han itu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu khair." Ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu khair. Aneh banar jar Nabi kita perkara orang beriman itu, karena semuanya baik terus. Kadada nang kada baik kita ini. Tuh hanya diberi Allah kepada orang yang beriman. In asabahu sarra'u syakara, jar Nabi. Bila menimpa kepadanya lapang, nyaman, bahagia, anak kada panggaringan, laki datang haja ka rumah, bawa duit ha pulang misalnya. Bah, munnya ada saikung dibatulikin saikung, dibarabai saikung, tatinggal 200 ribu sampai ka rumah lagi. Banyak anunya, sisinggahannya. Ini kada, alhamdulillah, pol aja datang ka rumah. Datang aja, alhamdulillah. Apalagi laki itu datang katuju saruanan, katuju ka majelis tu jangan tapi disariki umanya ai. Mau pengajian ha tarus jar. Jangan. Daripadanya mambadum di tu di mana, di gardu situ. Nimbak buntut siang malam misalnya. Nah, itu makam disariki. Tapi kalau nya pangajian aja, kama tu, tulak-tulak ka sana majelis guru si anu, Habib si anu, macam-macam. Tu insya Allah pian pacang disayangi sidin aja tarus. Karena guru-guru tu malajari kadada nang mangisahakan apa, "Eh, ikam binimu, dah, udah sedih hilang, udah sedih hilang," dan kadada. Barataan guru-guru tu mangisahakan supaya berumah tangga tu baik. Nyawa, jadi bila laki kita kah, bini kita kah, katuju tulak yasinan, katuju tulak pangajian, itu insya Allah pian batambah pulang saikung. Anak maksudnya. Batambah pulang kena. Basasayangan aja. Ha, itu keberkahan. In asabahu darra'u, jikalau menimpa kemudaratan, kesusahan, sabar aja Nabi, inya sabar. Ha, itu diberi oleh Allah Ta'ala kepada kita nih barataan. Diberi Tuhan rasa kanaah. Biar bisi duit 1000 kan, bahagia aja. Bisi duit 50 ribu, tahan seminggu. Nah, itu kalau ada orang sebahagian tuh di musim corona semalam tuh lah di Bandung kita membaca koran, membaca di YouTube macam-macam. Bila pian kai, bila kada membawa duit 5 juta, prai sudah. Kada usah sakalambu lagi kita. Banyak berita nang cerai itu orang gara-gara kada kawa lagi pol memberi bini sudah. Pokoknya bila kada memberi 2 juta, aku gembok tu pang salawar sudah. Dah lagi ada kita kada bisa salawaran lagi sudah guring. Kenapa? Ya itu pang sudah. Allah memberi kita ketenangan, rasa kecukupan tadi itu. Nih, kada tahu kita di mana barkahnya. Yang jelas ujar ulama kita menyebutkan, apabila kita memperingati, mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah, membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu pada hakikatnya kita maundang Rasulullah ke kampung kita. Dulu Halimatus Sa'diyah, kampung Bani Sa'ad. Itu sebelum Nabi kita sallallahu alaihi wasallam datang ke kampung sidin, Halimatus Sa'diyah ini kampung sidin tu ngarannya Bani Sa'ad. Di situ, masya Allah, kemarau panjang, rumput aja karingan barataan, kambing kurusan, unta kurusan, nang menggaduh unta gan kurus-kurus jua. Karing barataan, lantur barataan awak. Buktinya ketika Halimatus Sa'diyah mencari orang nang kawa menyusui anak lawan sidin, itu paling tadudi sudah Halimatus Sa'diyah ini sudah. Urang laju barataan. Apa munang nah? Kadang-kadang untanya aja bajalan. Turun pian abahnya. Ni nah unta kalapahan dudukan istilah. Urang laju barataan. Anak sapanjang jalan manangis saja. Ni anak Halimatus Sa'diyah basusuan, manangis, kenapa yo? Kadada banyu nang titik di dalam susu tadi. Han? Ya jar ulun tadi kada inya nang rumputnya haja nang karing, urangnya nang manggaduh manusianya gin karingan jua. Kan kaya apa kita nang kaya itu, apalagi tanah Arab. Di tanah Arab itu masya Allah tandusnya luar biasa. Amun kita ni alhamdulillah kada usah istisqa gin hujan tarus. Kada usah gin sambahyangan, sore kena hujan insya Allah. Tapi tuntungan kita dulu ya lah. Han? Alhamdulillah dipadahkan musim panas, ya hujan aja. Padahal musim hujan, panas aja. Nah, alhamdulillah kita ni kadada nang apa, bencana-bencana tu kadada. Hah? Ini kanapa ya? Ujar ulama di antara keberkahan kita ini nih mentakzim orang-orang yang selalu dibesarkan oleh Allah Ta'ala. Lawan wali-wali kita paling hebat sudah urang Banjar, urang Kalimantan nih menghargai wali-wali. Urang Jawa aja bingung, dikira urang Kalimantan ini sugih-sugih barataan. Itu waktu haul Bangil semalam tuh pian bilang banyak se-Jawa Timur tuh bilang urang Banjar aja barataan. Haji, haji, haji. Jadi kira sugih-sugih barataan, tahu pada di sini jual banih jua ai. Dikira sugih barataan. Oh, sekalinya kita manabung, ya kalo. Sudah aja aku aja bila sudah ziarah nih Kalimantan Timur apa, Kalampayan sudah, tuh ka Kandangan sudah, ka Amuntai sudah. Kita lah tahun kena lah mudah-mudahan ziarah ka Wali Songo jar. Han, manabung sampai ka sana kena. Urang nang paling umrah nang paling banyak ujar gubernur, paling banyak Kalimantan Selatan ni jua. Kada tahu jua duitnya, dikira bus batu bara barataan. Bajual lukah lawan lalangit wara ai di sini. Maiwak ya kalo itu aja. Tapi alhamdulillah urang manyangka banyak baduit aja barataan kita. Nah, itu luar biasa Allah Ta'ala memberikan kita nih. Kenapa ya? Karena kita ini memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Ketika Halimatus Sa'diyah menggendong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seketika itu juga dalam riwayat menyebutkan awak Halimatus Sa'diyah ini baisi, bakuat. Langsung, nah, kancang pulang saawakan. Asanya lantur barataan. Imbah manggendong Nabi, langsung manyusu anak sidin, kancang sudah. Unta dibawa, handak naiki unta nang sidin nih, unta langsung berdiri. Nah, dipara-para susunya, uma mangalir, minum abahnya. Nah, itu kanapa ya? Belum lagi sampai ke kampung Bani Sa'ad, udah muru hari, sudah hirang di sana, menandakan hujan parak turunan sudah. Belum sampai lagi sudah hujan sudah. Nah, jadi subur tanahnya, urang banyak. Oh, Halimatus Sa'diyah, bolehkah kami menggembalakan kambing di sini? Bolehkah kami minta rumput di sini? Bolehkah kami berjualan di sini? Ayo ja Halimah, ambil ja, ambil ja barang. Kenapa ya? Di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan kita nih ya Allah, berkat kita memperingati Maulid Nabi nih, mudah-mudahan sejahtera barataan, tanahnya subur barataan, tanamannya subur, bini pian subur barataan jua. Sabarataan dikabulakan Allah Ta'ala hajat berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu di antara kita mengharap keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita di dalam manakib disebutkan, "Inda zikril aulia tanzilur rahmat." Menyebutkan wali-wali, mau itu Syekh Abdul Qadir Jailani kah, Syekh Saman Al-Madani kah, Syekh Arsal Al-Banjari kah, siapa haja wali-walinya, bila kita sebut namanya, itu maundang turun rahmat ke tempat kita. Itu mengisahkan wali, apalagi mengisahkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, urang nang membawa rahmat. Semua nang ada di dalam diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu rahmat barataan. Bila kita tuh lah misalnya tuh hari Jumat, Pak ai, mamakai baju putih, baju putih, kupiah putih, tapih putih. Cuma ingatakan basalawar dalam pang lah bila baju putih tuh. Kalau kada basalawar kena kelihatan sakataraan. Hari hujan, uma aja binian, tarangnya masya Allah, dikira ular pucuk. Mau basalawar di dalam, ya Allah. Sunnah hukumnya tuh. Baju putih. Jangan ke masjid baju batik. Bekas dia imbah marimbah pulang. Mandi balum. Allahu Akbar, tiga rabah di higa mahiga. Amun katiak bau masam. Kada mandi. Apalagi musim panas nang kaya ini nah, masya Allah. Ya kalo? Itu sunnah Nabi itu. Jadi kita memakai sunnah Nabi sabuting haja kita tuh ada rahmat di awak kita sudah. Ya. Kuku dipotong, tuh bulu-bulu ari, Munnya kada kawa dipotong dah, ambil pancis, bakar aja sudah. Sunnah hukumnya kita mau marapiakan awak nih. Bibinian pulang supaya dapat pahala pulang hari Jumat atau hari Kamis, Bu ai, batatapas sudah. Batatapas. Ini bingung laki mancari baju putih di bawah pimpris barataan. Mana umanya baju putihku nih? Tahu mana kah tadi jar. Hah? Mesin cuci sudah ditukarakan, ya 2 minggu hanya batatapas sakali. Lagi dahulu, lagi dahulu, nah lagi awal-awal wabahnya, apa, mesin cuci pang, tukarakan ini napa, nah tangan, nah, kek, kok, kek, kok, kek, kok. Uma manapas hambal, jakanya sagang lawan laki kalah laki itu. Jadi putarnya. Wahini kada. Wahini tinggal putar aja lagi. Han, dahulu laki gagah, bungas, macam-macam. Han, tapi bila di undangan, abahnya pian tinggal haja lah, jangan umpat masuk ke dalam, bersupan jar. Awak hirang jar. Oh, nang hirang tu am nukarakan rumah. Yang lah manang hari ini lalakian nah. Nang kulkas besi di rumah, nang hirang tadi manukarakan. Tu wahini sudah langkap, sudah kadada lagi nang kariditan-kariditan, udah milik pol ampun saurang sudah. Ya nang hirang tu manukarakan. Imbah sudah pangantinan, ditinggalnya sakalinya. Tinggal gin pian, jangan umpat masuk, bersupan ya. Kakawanan ulun banyak buhan bini bupati, bini camat, bini lurah. Ada haja di situ. Kan saurang masih ai kakangkang kalung nih, galang di atah. Mana laki pian kada umpat, itu pang siapa aja? Tukang ujik ja. Bungul ja nang laki, akbar tukang ujik sakalinya. Hah? Disyukuri, disyukuri, ditapasakan barataan. Nih mesin cuci balajar mamutarnya, ada pian ulun pas mangisahakan kisah kaini nih. Bisa bujur guru aja. Ada sakanya bibinian nih kada bisa mamutar mesin cuci. Pokoknya bila ada salawar timbai barataan. Timbai salawar barataan. Nah, termasuk salawar anak nang hibak lawan pampers tadi, lawan pampersnya dibuat. Napa baju laki hibak lawan kuning-kuning tamasuk-masuk nah. Nah, babulu-bulu nih aja buah hancing ada jua sadikit-dikit. Pampersnya dibuat jua. Urang dibuang dahulu, nah pilihi dahulu. Ada jua baju ulun rabitan guru aja, bini kada bisa. Gunting tabuat. Di mesin cuci gunting. Tok, tok, tok. Uma, baju nang kaya nang pampir wara lagi sudah. Habis baju. Nah, siapa nang kaya itu tuh ya? Jadi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini nih lah, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nih, kita nih nang ada di sini nih, di mana haja baandak, di mana haja kita wajib kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala karena kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, Pak ai, kada gampang-gampang dahulu. Kada gampang-gampang urang nang kubawai masuk Islam ni kadanya langsung mau. Kecuali Sayyidina Abu Bakar haja langsung mau. Nang lain-lain, kaina dulu, ulun bapikir-pikir dulu, kaina dulu. Ayu ja, ulun malihat dulu. Apa pian mukjizatnya? Ya Muhammad, amun pian bujur-bujur Nabi dan Rasul, mesti ada mukjizat. Mana dulu mukjizatnya? Apa aja Nabi handak? Tuh, pindahakan puhun kurma nang di subarang sana, bawa ka sini. Dikawai Nabi, "Eh, kurma, sini." Nah, lawan akar-akarnya bajalan. Nah, krok, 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 bajalan. Nah, mamaraki lawan Rasulullah. Nah, jar Nabi sudah malihat. Percayalah aku jadi Nabi lah. Belum lagi jar. Bulikakan dulu. Kena ampunnya ngalih mencari. Bulikakan. Sampai ke sana hanyar basyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Han urang-urang dahulu tuh malihat dahulu mukjizat Nabi hanyar mau baislam. Ya Muhammad, aku hakun ai masuk Islam, tapi tukarakan aku 100 ikor unta dahulu, ulun handak bausaha dahulu. Jadi jar Nabi napa? Bini ada. Bini sugih. Eh, siapa bini Nabi nang pertama siapa? Siti Khadijah. Handak menyambat bini saurang Khadijah jangan. Khadijah. Sayyidatuna Khadijah itu pian waktu kawin lawan Nabi, sebelum kawin lawan Nabi ini barabut lalakian handak. Urangnya umur 40 tahun tapi kancang barataan masih. Jangan dibanding lawan bini pian nang di rumah. Kalau kita umur 40 tahun, napa mun nang anak basinggantung, saurang basinggantung jua. Oyang ja, oyang, oh kuyang ja. Bila lambat mahiran ini kuyang dihiyau. Bungul ja nang bini aku nih, ini mantang-mantang rambutku tuh kada lagi basuroi macam-macam. Kaya kuyang kah sudah aku nih sudah. Nah, Siti Khadijah ini ujar ulama menyebutkan walaupun sidin itu sudah umur 40, tapi Khadijah ini paling bungas di antara bubuhan parampuan-parampuan kota Makkah. Termasuk urang nang ya pambungasnya di kampung lah, di kota situ tuh. Warung sugih, ya kalo. Nah, mana sugih, mana bungas, kamudian pulang jadi bos, banyak anak buah-anak buah sidin tu lah. Ujar nang pambantu-pambantu sidin tu, "Aku kalau bagai lawan Siti Khadijah, kada bakalan ampih lagi sudah." Kada handak ampih, kanapa yu? Gaji sesuai lawan jerih payah. Bila kawin, ada anak buah nih handak kawin, "Bos, ulun handak kawin." Kada bagawi satahun bulan madu, tapi gaji tiap bulan jalan. Mun ada nang kaitu, umpat bagawi jua kita di situ. 3 hari haja izinnya. Tu gin syukur, ada nang bapangantinan malamnya bagawi sudah. Kada kawa ai. Nah, kalau Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ini mulia, dikatujui urang barataan. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam kawin lawan Sayyidah Khadijah, ujar Siti Khadijah baucap, "Ya Rasulullah, wahai suamiku, mulai malam ini diriku dan hartaku barataan gasan pian. Mulai malam ini diriku dan hartaku gasan pian barataan, ka ai." Hah? Manyarahakan barataan. Mulai malam ini kita ATM masing-masing lah. Kita kaitu ya lah. Duit pian, ka ai, duit ulun. Duit ulun, duit ulun saurang jua ai. Bila pian minta, bapadah wan ulun. Bila ulun minta, duit ulun jua ai. Ada lamanya duit lanjam, Bang, sehati 300. Nah, 300 bila sampai bulan kena, bayarnya 700. Babunga, asalnya lawan bini, ja bahutang babunga. Ngalih banar baurusan. Ini kalau Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ini, sabarataan harta sidin gasan Nabi kita. Di dalam manaqib itu disebutkan, rumah Sayyidah Khadijah ini mencakup seluruh penduduk kota Makkah. Seandainya sidin basaruan, kada salang mamasang tinda, di rumah sidin haja gin cukup sudah. Rumah saking ganalan banar. Urang sugih. Jaka handak makan tu manelpon dulu. "Di mana pian ni makanan dulu?" Nah, bakandaraan datang, ngeng, datangi dapur. Jaka kita wahini tu saking ganalnya rumah sidin. Seluruh penduduk kota Makkah tu, seandainya sidin baundangan, kada salang mamasang tinda di luar, sugih banar. Tapi imbah kawin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Napa haja ya Rasulullah?" "Wahai Muhammad, napa haja kaparluan untuk agama, bapadah haja lawan aku. Napa kah, bariakan, bariakan barataan." Hah? Jadi agama Rasulullah ni pian 23 tahun haja Nabi ni manyiarkan Islam, berhasil. 23 tahun haja manyiarkan Islam nih, hampir saparampat dunia ni jadi napa ngarannya, urang Islam barataan. Amun kita jadi RT, maaf lah, jadi lurah misalnya, jadi camat, jadi pambakal, maubah urang bakaraukian jadi bamaulitan, itu lima kali baganti pambakal kada ampih-ampih lagi. Misalnya tu ya kalo. Pambakal nang partama, oh, jangan lagi bakaraukian supaya berkah pangantinan tu. Nih grup maulid ada haja sudah bakasidahan, napa kah dibaca? Nah, datangi urang pambakalnya, "Apa kah, nampe ah? Oh, nampak ah?" Ujarnya. Hah? Apa garang, kada duit ikam kada? Duit kami jua, kami jua nukar salonnya. Pian kada usah macam-macam pambakal aja. Isuknya jar pambakal, karaoke ha situ jar. Lima kali mangganti pambakal hanyar kawa bamaulitan. Nah, ya kalo ngalihnya tuh. Itu Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ini pendukung utamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian kalau bini tu lah kada mendukung. Ini Guru Makmun misalnya, nah, babacaan, jam bini. Ini nah, anak nih, nah, gaduh nah, nah, tulak ke mana pulang pian? Aku mah bamaulitan, anu, umanya enak tu nah, babacaan, rumah dangin, manalpon tiga kali dan sudah. Ini anak nih, nah, asuh saurang nah aja. Napa kira guru manalipun, hadangilah, hadangi satumat nih, anu, anakku manangis lagi nah aja. Hah? Ya lah. Makhutbah sidin. Jar nang bini, anu, mana namanya, anu, kata khutbah semalam, tahu cari saurang jar. Maambil ai urang handak bang sudah. Tabawa surat tanah ya. Buka, buka. Hadang dulu lah. Hadang dulu lah jar. Mancari surat tanah, mancari khutbahnya kadada teknya. Uma pian, ini surban kan bisa haja talilit nang karudung bini. Dikira kupiah, hanya talakung. Baik talakung kada salawar simpak bini tapakai. Bamamai jadi imam. Urang sampai jadi imam tu Allahu Akbar, santai aja. Ada ini Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladhdallin. Kenapa jua imam nang kaya ini nih? Tabawa-bawa masalah di rumah. Apa bini mangancang tarus. Bah, itu pian sambahyang magrib bisa lima rakaat. Kada mahitungi lagi sudah nah. Tahu lagi aku jar. Fatihah taka tahiyat, tahiyat taka Fatihah. Urang innaka hamidum majid sini waladhdallin. Napa aku jar Fatihah kan? Han. Jadi mun bini ni kada mandukung, parai am sudah. Parai banar. Ini Nabi kita nih. Padahal jaka Nabi tu handak pian babini nang bungas. Siapa nang kada handak lawan Nabi? Nang anum, nang bujang batawar, Nabi ni katurunan bungas. Pian kada usah malihat Nabi, malihat cucu-cucu Nabi haja bungas-bungas sudah. Habib-habib, ya Allah, biar inya bajabis tatap ai bungas. Ada kita mun bajabis kaya warik sudah. Nya tasinggung nang bajabis lah. Ih, jar nang bini kaya warik haja. Tapi mun Habib-habib inya bajabis, pian batambah bungas. Gantengnya, hidungnya mancung kalakuannya. Ada kita mancung jua cuma ka dalam. Mitak bahasa Banjarnya. Syarifah, bini-bini Habib, bini anak-anak Habib tu inya. Inya habang pipinya kada usah dihabangin, habang tadahulu sudah. Ada kita setengah jam mahadangi bini bapupur, bapupur, hijau, kuning, macam-macam. Umanya lawasnya pang hadangi nah, belum lagi dihapusnya pulang, ganti pulang. Pas takana hari hujan. Nah, hibak lawan pantul muha. Luntur, kaning ni kaning tacabut barataan. Hanyar aslinya ngintu tu. Asli sudah nang tadi tu, nang Luna Maya tu palsu. Nah, kalau bini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini memang urang katurunan bungas sudah. Katurunan hebat sudah, barataan sudah. Ni didukung utamanya lawan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kalau kita tulak kaluarga, Bu ai, mandukung, terutama bini dulu, anak kita mandukung kita babacaan, manyaman banar. Ini bini kada mandukung. Contohnya napa, maaf, misalnya bini-bini guru ni ada nih lah. Saurang babacaan nih guru nih haram. Nih manyambung kaning, haram bakarik kaning. Lalu bini saurang bakarik. Ya guru ja bini saurang gen sama jua ja. Bila pangajian tu dangarakan ibu-ibu ai, dangarakan barataan. Nang bini maka am nih di higa langgar bagurunuman bapandir. Bini guru sakalinya. Misalnya tu ya kalo, bah, ngalih kita nang kaya itu tu. Ya lah, anak kita pulang. Inya pian urang kalau jadi tuan guru nih, guru lah. Kita bagus sudah. Kita kada bagus, bini pulang dilihati urang. Sakalinya bini nih manjamur dadayan nang bahanduk nang di mana ngarannya nih. Nah, ayo contohakan sedikit ya Allah. Nah. Bini guru manyubarang jalan, kelihatan salawar dalam. Kan, itu ngarannya kada mandukung ngarannya. Kasihan laki babacaan haram, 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 harim jar urang. Kan, ngalih. Ini Nabi kita, bini Nabi kita ibaratan mandukung lawan Rasulullah. Kada daya kada mandukungnya. Makanya Nabi tu capat kaluarga-kaluarga saurang dulu. Biar ngalih banar kita tu lah mun baisi pakakaan. Kita nah rapi, bini kita rapi, bakarudung macam kita bagus sudah pakaian. Dangsanak lalu uma seksinya, nah, bajalan. Siapa tu guru? Anu, dang kakak ulun, eh kakaknya ilah ti ja, kakaknya ja kada kawa dipadahi. Eh, urang ha dipadahi. Kakak saurang tu nah padahi, uma kita di mana-mana muha lagi. Anjir, parlu jua itu dukungan ni nah. Nabi kita ni didukung barataan, paman sidin Sayyidina Hamzah itu mandukung Rasulullah. Ya Allah, Abu Jahal ni pernah menampar Nabi kita, tampar Abu Jahal, patah gigi Abu Jahal. Harat. Tapi ada seikung paman Nabi nang kada mendukung, siapa ya? Siapa? Abu Lahab. Abu Lahab ini, tapi Abu Lahab ini dicap oleh Allah Ta'ala ahli neraka. Dalam surah napa? Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Itu sampai habis. Itu dilaknat oleh Allah Ta'ala Abu Lahab tadi. Tapi pian jangan jadi imam surah Al-Lahab tarus. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab ya. Bila sedikit begancang, tabbat yada aja. Isanya itu pulang, tabbat yada pulang. Magribnya itu pulang. Jadi ada pernah, guru bakisah tu lah, ada pernah dahulu ulama, ulama nang katuju membaca surah Tabbat. Bila sampai waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab ya. Begancang tabbatnya tadi itu. Malam harinya bemimpi Nabi. Malam harinya bemimpi Nabi. "Eh, guru," ujar Nabi nih. "Ikam apa urusan lawan pamanku Abu Lahab? Napa ikam baca kadada lagi surah lain pada Abu Lahab tuh? Kadada lagi kah surah lain pada Tabbat ya? Napa ikam ada urusan apa ikam? Hah, ada tahutang gula kah 2 kilo di wadahnya? Apa urusan ikam?" "Itu Abu Lahab tu," jar Nabi, "pamanku. Itu dangsanak abahku. Aku handak ai jua mambawa inya. Aku mandoakan siang malam supaya pamanku ni masuk surga barataan. Tapi kaya apa pang aku sudah? Ya kah? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Ikam Muhammad ai, jar Tuhan, kada kawa memberikan petunjuk kepada nang engkau sukai, nang kau cintai, tapi Allah nang memberi petunjuk nang dikehendaki. Kada kawa ikam. Sawaun alaihim aanzartahum am lam tunzirhum fahum la yu'minun. Ikam padahi kah, ikam kada padahi kah, tatap inya kada maasi. Tapi aku, jar Nabi, tatap kupadahi. Situ mambaca tabat yada tarus. Pamimpin Nabi pang, cuma dimamai Nabi. Nah, artinya Nabi ini handak ai jua manyalamatakan. Cuma Abu Lahab ini di dalam kitab Bukhari Muslim disebutkan dalam saminggu tu ada istirahatnya daripada disiksa Allah Ta'ala nih. Pabila ya? Nang rancak mandangar pian bila malam Senin ini Abu Lahab diringankan oleh Allah siksanya. Stop, wahai malaikat, jangan dipukuli. Biar sidin istirahat dulu, minum-minum dulu. Ini minumnya di mana? Di tangan. Nih, ditelunjuk sini kaluar banyu. Jadi bila malam Senin duduk Abu Lahab nah. Apahnya? Malam Salasa pukuli urang pulang. Tahu lah. Jadi Abu Lahab tu napa? Jadi Abu Lahab tu ditolong, nih, diberikan istirahat. Seandainya Abu Lahab ini baiman, seandainya Abu Lahab ini baislam, sudah masuk surga sudah Abu Lahab ni sudah. Inya ada baisi keistimewaan, ada amalan sidin nang kada dianggap kecil oleh Allah Ta'ala, besar harganya. Yaitu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, dihabari oleh siapa? Suwaibah Aslamiyah, betul lah. Suwaibah Aslamiyah. Bos, bos, bahasa kitanya Abu Lahab, wahai bos. Apa, jar Abu Lahab? Itu anak kamanakan pian lahir sudah. Apa anaknya? Lakian. Bujuran kah? Nggih, lakian. Dah, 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 ikam bebas nih tangannya. Bebas ikam sudah. Ikam bebas. Alhamdulillah, jaka bahasa kitanya. Masya Allah, lalakian. Sebab urang bahari bisa bila baisian lalakian, Masya Allah, gembiranya luar biasa. Bujuran kah anakku, anak kamanakanku lalakian? Karena anak kamanakan sama anak kita sorang. Bujuran kah? Ih, jar Suwaibah Aslamiyah. Dah, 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 ikam bebas sudah. Kembali lagi jadi anak buahku. Bebas ikam kamana-mana sudah. Nah, jadi ujar ulama, kegembiraan Abu Lahab nang sebentar itu, itu dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia setiap malam Senin sampai hari Senin, menjelang malam Salasa, sudah ampih sudah, pukuli urang pulang. Dia dapat keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ada gembira dengan lahirnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita ini bebas daripada neraka barataan. Kita ini gembira barataan. Nang kadua, ujar guru, Abu Lahab ini tahulah, pertama tadi gembira, yang kedua inya bamodal, inya bakorban. Napa korbannya ya? Nih, mamardikakan hamba sahaya. Ujar Habib Jamal, harganya tu jaka duit kita wahini 200 juta. Harga nang anak buah nih 200 juta. Ulun baisi mobil misalnya, itu mobil ulun Kijang pang, lain Alphard tuh misalnya lah. Ya, misalnya, dah, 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 jaku beriakan, dah, beriakan nang langgar Alphard tuh. Han, sama manyumbang duit ngarannya itu. Jadi kalau orang nang handak kaya Abu Lahab jua, 200 juta paling kada manyumbang. Cuma kada usah 200 juta gan ya lah. Yang penting tiap tahun ada. Parlu, nih parlu urang-urang nang manyumbang nih parlu jua. Nih Siti Khadijah kan yang pertama dahulu. Siapa lagi? Sayyidina Abu Bakar. Siapa lagi? Sayyidina Utsman. Apa-apa haja keperluan Nabi kita, nang sugih-sugih ini kada salang maundang bubuhan tukang bica. Kada usah nang bubuhan nang baisi duit nang apa, makanan tempe tahu ni kada usah datang gen. Ini kada, kita kadang-kadang ngalih banar. Pengumuman, pengumuman ja pembakal, kita malam ini rapat lah barataan. Hadiri kita lah, kita rapat maulitan nih kaya apa nih. Lah tolong barataan datangi. 9.30 kada ada yang datangnya. Napa? Tuh ada pisang sudah macam-macam, mana urangnya nih ja. Datangan nang kada baduit. Hibak langgar. Hibak langgar kada ada kaputusan. Napa ti makanannya kita nih? Tahu barangnya timpi katahui sama aja jar. Kada nang supaya rame nah, kalau kau pikir duit seorang kada ada nah jar. Hah? Coba nang sugih-sugih itu nah. Bos Iwak, Haji Amas, Haji Intan. Haji napa lagi? Haji Baras. Haji Batu Bara. Nah, kada usah kita mangrapat-rapat tuh kada usah. Cukup kita imbah sambahyang magrib, dudukan satumat. Napa aja ini kita rancana maulitan nih? Nah, sapi cukup aja saikong aja. Nah, sapi sejisin saikong. Sapi cukup ai kalau saikung aja. Bah, sampai jilapat nang sampai itibar apa nih? Asal halus aja himpilannya, cukup aja. Cukup barataan. Jar haji nang Haji Walid, aku anu apa ngarannya gurunya lawan maulidnya jar. Selesai sudah. Betiga aja sambil bahuhunjuran aja berhasil maulidan. Ini ngalih banar dibawai. Hanya pengumuman malam ini hadirlah kita di langgar anu tulak maulidan. Jar nang bini aku asa sakit parut nah jar. Belum tulak hanya mandangar pengumuman sakit parut sudah. Aku jar nang laki ini asam urat pulang timbul aja. Macam-macam, nah, kaya itu bang sidin sudah. Kan tapi ini alhamdulillah sakampungan pinanya turunan perwakilan ya Allah. Alhamdulillah. Nah, perlu kita. Inya urang sugih itu pian, inya manyumbang jua. Cuma kalau inya kada bisa menuntut ilmu, inya manyumbang ke mana ya? Ke jablay. Nya tuju tulak ke karaoke nah, menyawir nah, disawirnya. Makin nang ganal nang nenennya makin mambuatnya ke dalam situ. Tapi kalau nya bailmu, nya batakun panitia, napa nih pabila maulidan nih kada dadangaran nih. Aku nah 5 juta nah maandak. Nah, 5 juta maandak sudah. Oh, bahari pian wadah kami, ulun urang Amuntai, ulun Sungai Turak tuh barulah. Nah, dulu bila maulidan nih, masya Allah, saikung sapi tuh bang, nya haji-haji sugihan masih. Imbah anaknya berubah menjadi hayam. Kada lagi sudah, kada tadangar lagi, ya, sapi disuah lagi nyumbalih. Wah, ini cucunya hintalu aja lagi sudah. Kulir bulik aku jauh ke kampung, hintalu. Sini aku ayam aja dapat jua. Hah? Itu urang bahari tuh, pian luar biasa. Nih lawan Nabi Muhammad nih. Makanya urang bahari tuh bakaramat. Matinya tuh banyak nang bakaramat. Kita bakarumut matinya. Urang bamaulidan pina kalawasan sarik. Nah, urang pina bang tadarusan macam-macam. Napa tuh? Peh sudah cukup sudah. Muyak aku tahu lah aja. Kalau kada hantu lagi sudah. Nang biasanya taganggu tuh jin biasanya. Bila urang azan jar Nabi, setan bukahan sampai taka WC bukahan inya. Ini kada saurang nang kapanasan, nah, anakku taganggu, anaknya kada taganggu, saurang nang taganggu. Nah, itu tandanya kita ni kurang iman tuh nang itu. Makanya kita rancak-rancak. Bila kita nih pala rancak mandangar kisah Nabi nih, ya lah, rancak mandangar majlis nang kaya ini nih. Insya Allah pian ada haja kena dapatnya. Ada haja dapat taufik hidayahnya kena, walaupun kada wayah ini. Bila kita nih katuju, 5 menit lagi. Bila kita nih pala katuju duduk bakumpul urang banyak nih. Ini urang baik-baik barataan, ulun yakin urang baik-baik barataan. Kada ada nang main badum di sini. Oh, di luar kena bahasa ai pulang sama. Ini urang baik barataan, minimal wahini baik dulu. Kita merayakan Maulid Nabi, ya kah, tujuannya macam-macam, nang bagus-bagus bersilaturahim. Kita insya Allah ketika kita berkumpul di sini, apa jar Nabi ya? Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaikah wa naza alaihimus sakinah wa zakarahumullahu fi man indah. Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah kecuali Allah akan liputi mereka dengan rahmatnya. Allah Ta'ala liputi dengan para malaikat-malaikatnya. Allah Ta'ala berikan ketenangan. Kita ini diberi ketenangan. Ya, tadi kada baduit, rasa baduit. Padahal dikira pian nang hadir ini baduit barataan lah. Hahar kantong paling 5.000 bawa. Hintalu tadi berapa menyumbang? Maambil lima biji, bayar 5.000 aja. Kenapa aja panitia ini kurang nih, hintalunya banyak banget. Salahnya ada maambil lima, bayarnya 5.000-annya. Bonus ya ada ya lah. Hah? Belum lagi anak bawa tiga kan, lain pulang. Nah, jadi kita napa ngarannya? Sadikit tapi rasa banyak, itu keberkahan ngarannya. Bila kita bakumpul ini nih, ya jua ulun rancak manjual hambal nih, karpet nih. Karpet ini bila inya andaknya di panggung karaoke, hibak wan tahi ayam aja. Apa dilincahan artis-artis nama lincainya kada dipacul sepatu. Coba andaknya di langgar, andaknya di masjid. Coba nih basandal, tampiling kaum wara ai. Eh, sandal pacul, pacul aja. Kan padahal ini, padahal sama aja barangnya. Tapi andaknya di langgar, andaknya di masjid. Lalu kita ketika rukuk, sujud, Allah, kita cium. Padahal ada nang bau tahi macam-macam. Ada bau nang karak hingus nah jadi pasti ya kan. Misalnya, tapi kita muliakan. Kenapa ya? Ini andaknya di langgar. Taumpat jadi mulia jua. Quran, Quran tuh lah, amun inya kartas tuh, kalau inya ditulis lawan koran, kadada katulahannya, kadada berkahnya. Bahari itu ya Quran, kalau kita pangantinan lah bahari lah, malam pangantin tuh dipotong gasan lap. Ya lah, gasan bahari sini sama aja lah. Sakali siangnya nah, hirang muha urang barataan. Lagi ada belum ada tisu nih. Nah, tapi kalau ditulisi Quran, Yasin ditulisi, itu jangan sembarangan mana Yasin. Mayas di burit sini nah. Nah, mana buku Yasin? Nah, jar. Mambagi kaya main badum. Nah, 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 jar. Bagi, sambut, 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 jar. Uma tarabangan Yasin barataan. Itu jangan, katulahan kena kita. Muliakan Quran. Bila kita memuliakan Quran, Allah memuliakan kita jua. Jangan samaakan lawan kertas biasa. Harus kita hormati. Quran biar bismillah tulisannya. Nah, makanya orang bahari itu bila tahampas Quran apa ya? Nyalamat jar. Ayo, ayo ikam, nukar wadai kena aja. Nah, dua salamat dahulu. Oh, ini jejaknya gin kada apa-apa ai. Nyalamat kada usah gin jar. Hah? Tapi kalau ditulisi Al-Quran, dimuliakan oleh Allah. Dua. Kemudian ada pian anjing, anjing kuyuk, tahu kalo? Huk, huk, huk. Nah, anjing. Tapi anjing ini barataan kita bila tajapai najis, dibasuh tujuh kali. Kadada mulianya lalu anjing nih. Tapi ada nang anjing nang dimuliakan oleh Allah, mewakili seluruh anjing saduniaan nih, dimasukkan ke dalam surga. Anjing Ashabul Kahfi, anjing Kitmir ngarannya. Itu umpat lari, umpat guring haja di majelis, masuk surga sakalinya. Dasar bujur, bau bantal sidin sakalinya. Jaku ja kaya anjing Ashabul Kahfi aja gin guru aja nah ya. Guru bacaan nah di hadapan. Oh, ya mengaruh. Nah, misalnya jangan jua. Artinya napa ya? Kalau kita nih katuju bakumpul urang baik, taumpat jua jadi urang baik. Kada wayah ini kaina. Kalau kita cinta, dalam kitab disebutkan, kalau kita cinta orang alim, orang saleh, kada kita orang saleh, anak kita jadi orang saleh. Kada anak kita, pasti ada kena katurunan kita nang jadi orang saleh kena. Ada kena penerus kita nang menyamanakan kita di kubur. Ada kena. Asal kita katuju orang saleh, katuju manang babacaan. Kada wayah ini kaina kita. Kan mudah-mudahan kita barataan ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lagi guru kisah maulidnya, cukup aja sudah ya lah. Tahun kina pulang bahasa, insya Allah. Anu, nasinya dingin kena di dapur. Makanan ya kalau ini ulun sudah makan tadi, saya di rumah tuh, rumah si Taufik tadi tuh. Pian makan nang bosnya gurunya. Padih parut seorang nanya, ya, ambil yang pian kita. Artinya apa? Ya, minimal kita nih, niat kumpulan kita ini kadada nang lain, handak mendapatkan keberkahan Rasulullah. Handak kita dianggap jua oleh Nabi, cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apabila kita cinta lawan Nabi, insya Allah takumpul kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun bulik tajauh sedikit manyubarang piri, jadi pian biar aja pian tinggalan si ulun bulik badahulu. Nah, itu jaga dulu lah barataan, insya Allah kita sampaikan nang akan datang, mudah-mudahan kumpulan kita nang sedikit ini, apa yang kita huraikan nang sedikit ini mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, menambah cinta kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menambah rasa syukur kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan guru-guru kita, ulama-ulama kita, tokoh-tokoh masyarakat kita diberikan kepanjangan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kita barataan diberkahi oleh Allah, razaki diberkahi Allah, anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan usaha-usaha kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kalau ada nang sakit mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nang mana nang tahutang mudah-mudahan Allah berikan, Allah lunasi hutangnya barataan, Allah mudahkan mencari duitnya untuk melunasi hutangnya, dan mudah-mudahan langgar kita nang kita cintai mudah-mudahan tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga menyebabkan kita barataan dirahmati oleh Allah, sehingga kalau kita mati barataan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian sedikit yang ulun sampaikan. Kalau ada salah khilaf minta maaf. Yang ada sisanya ulun bariakan, ada hujungannya, buliakan bahasa. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.